Inilah detik-detik terbaliknya speedboat Rejeki Baru tak lama setelah meninggalkan pelabuhan Tarakan, Kalimantan Utara. Video yang tak sengaja diambil ini memperlihatkan kapal yang berangkat dari sisi kiri pelabuhan. Tak lama kemudian, speedboat bermanuver ke kiri, lalu ke kanan dan terbalik. 41 orang dilaporkan selamat dan 10 lainnya meninggal dunia. Tim SAR masih melakukan upaya pencarian di sekitar lokasi terbaliknya kapal. Dari tim Basarnas tetap melaksanakan upaya pencarian dan verifikasi dibantu dari pihak SOP maupun dari Syah Bandar untuk memastikan berapa jumlah sebenarnya untuk posisi korban. Dan ini akan nanti ditentukan, ini akan menentukan berapa lama akan pencarian dilaksanakan. Berdasarkan informasi yang dihimpun tim SAR, masih ada 4 orang lagi yang belum ditemukan. Awaludin Jalil melaporkan untuk NET.